En esta tienda van a encontrar dos marcas exclusivas de motocicletas, KTM y Kawasaki. Tienen todas las gamas diferentes en cada una de sus versiones, desde la 200 Duke en KTM hasta la 1290 Super Adventure. En Kawasaki, desde la Z400 que acaba de llegar al país hasta la Z900, una moto de altísimo cilindraje y de altísimo desempeño, envidiada por mucha gente que tiene motos de alto cilindraje. Que nosotros competimos en bastantes cartódromos, entonces una moto que me da el espacio, me da la potencia, está entre la RC200 y la Duke 200. Somos muchos moteros en Sabana Norte, entonces nada mejor que tener una concesión realmente cerca de nosotros. Los invito a Bike Project Shop, tu nueva vitrina en Chía de KTM y Kawasaki. Your adventure starts here.